Añára muúmikká zaiyó nizor de asé koumor bálailla, koumor cántilla, koumor torokkilla, añára báfa sinta gorí zaiyum buli hoiyóre, Bangladecór ainor matáhator bútore, kanunor matáhator bútore tákiyóre, añára acá gorír, Bangladecór cúkuriya ada gorír. Wah! Hoibar moto nái baázi ókkol. Aijja endilla kúci lager, age añí onorá dahái, dahábar agottún ekkán request mor báiyain, yián de asé duniyar agagura, onoráttun, añáttun miliyaré zana dongán zoruriyot, fottíggua Rohingyar báiyor hañsé foóñsibar zoruriyot. Hétolla uggúa share gorí diba, like no goríba. Age añí onorá kessú fúna sai, itarar hotágin fúniyaré, itarar ettefaki, itarar de asé solla mocuwara, ziín niki Moloi Alom Háfez mastor miliyaré ekkán ham goríbolla laimmé de yíanor modé añára bekkúntu sáat don sa. Ar ehón decór bútore añárar ze Rohingya koum ókkol asé, iínoré Mog Bormaye tarár de asé zuddór zoriya, tarár waror zoriya, añárar becá beci Rohingya koum ókkol hóti ói zargói, nosto ói zargói. Iínoré keéngorí óre añára de asé, híinolla buli óre de asé hefazotolla añára ekkán báfa sinta gorí fari. Añára hítararé zeddúr fari eddúr ekkán tarár de asé hefazot gorí fari né, hon surote gorí faijjum no faijjum, hí añára ekkán báfa sinta goríbolla. Hás gorí aijja bicí kúci laiggé añáttin Bangladecór kempor mazé ziín niki dhaidhor asón, ar moloi, háfez, mastor, ziín niki elómdar asón, onorá bekkúnoré añí Nur Kamalor torfóttun bicí bicí cúkuriya gorá zar. Aijja onorá hamgán dekí añáttun endilla kúci lager de, endilla kúci lager de, hoibar moto nái. Hás gorí Allaye de asé onorá ziyán niki ekkán mehénot goittó sór, Allaye kobul gorók, añár torfóttun onorállai kúciyo ebong duayo fúañti fúañti gorí dilam. Kiyólla báiyain, aijja só Bangladecór zobinor modé aijja zulum bicí soler, aijja zulum hín kiyólla soler de, hín hondilla goillé bon óibo de, yián sombonde aijja kessú murubbi ókkole, elómdar siyasot ókkole báfa sinta goijjé, uggúa boithók goijjé. Allaye de asé boithók iyór modé zedikkún niki manúic giyó, Allaye de asé onorár hín bekkún kobul goillók. Koumin, Rohingya koumin Bangladecór ainor bútore táiyore, añára keéngorí óre nirafot sáte tái fari, cántir sáte tái fari, añárar kemp keéngorí cántit táke. Yárfore añára Bangladecór ainor bútore táiyore fura worldor de asé. Wah, ki cúndor hotá deikkó né baázi ókkol, eé? Aijja só, añárar moloi sáb ibá zibá hotá hoór, hondilla ettefaki hotá, hondilla cúndor hotá ókkol aijja de asé koumor muúntun, duniyar muúntun aiyéne hoiyé de, Allah dile bái híbattún, moloi sáb íbattún hímmot asé de, aijja asé íbaré Allaye jozba diyé de, yiánolla buli añára fúle Rohingyattún dua gorón sa. Hás gorí boithók iyór modé zedikkún asón, onorá bekkúnollai añí Nur Kamalor torfóttun becá beci cúkuriya ebong becá beci dua. Hás gorí añí India así, India táki onor fore, kintu Bangladecór kempor modé hodún de asé mozlum maa boinain sáhara loibolla aiccé de, ítarar duk toklif dekíyane nize kessú gorí no farir, kintu beci beci sinta ókkol gorí, tarfore de asé kessú gorí no farir. Aijja de asé onorá híndilla hín bon goríbolla kessú báfa sinta goijjó de, híyanolla buli añí bicí kúci ebong añí de asé onorállai dilor sáte duayo gorír. Incáalla, Allaye de asé onorár e zibá niki moksód loi laimmó, íba de asé Allaye moksód fura goríbollayo añí Nur Kamalor torfóttun dua.